Үстүүн Нохсоороп суруйбут Дыырай Бэргэн олоҥхотуттан быһа тардыы, ат тойуга. Толорор Бүтүҥнээҕи Мичээр оҕо сайдар киинин улахан бөлөҕүн иитиллээччитэ Милана Дмитриева. Тоҥ кыыбыстыга хаалбыттаах буолан баран, бухатыыр киһи өндөйөн эрэ хантас гынан көрбүт үһү. Омунугар ааны булбакка балаҕанын аҕаан кини тоо көтөн таҕыста. Ол тахсыбыта сындыыс хараат, дьиэни кэрийэ сүүрүлдьэн, иччитин көрөн киһилии кэпсэтэн саҕалыы саҥаран барда. Чэлгирээн, айан сытын элбээтэ, аҕыс былас суохтаах, Айталыын Гону, Тоҕус ойууну, ааттаах суоллаах Ардьымаан Дьардьымаан обургу кэлэн уоран иппитэ. Тоҥ күөһүм быстыгы буолла, чапараах суох Дии-дии сырдык араак биир сиргэ кэмсэҕэлии турбут үһү.